Wih, lihat teman-teman. Ada sapi belang naik truk. Wah, lucu sekali. Kakak baru lihat sapi yang warnanya belang, tapi lucu, gemuk lagi. Mantul. Dan ini juga teman-teman, truknya juga warnanya lucu-lucu sekali ya. Ada warna hitam, hijau, dan kuning. Wow, keren. Kita naikin lagi ya sapinya. Kasihan, nanti takut nangis. Wih, lihat teman-teman. Ada keranjang yang isinya mainan. Wih, ada kepitingnya juga. Loh. Ya, mainannya berlumpur teman-teman. Wah, kasihan sekali ya mainannya. Sampai kotor begini. Oke, langsung kakak kumpulin ya. Kira-kira kakak bingung gak ada tempatnya untuk naruhnya. Kira-kira apa ya teman-teman? Kita cari dulu ya. Dan ini dia, sudah ada truknya teman-teman. Ini buat naruh mainan yang kotor tadi. Oke, langsung kita taruh ya mainannya. Nanti kita cuci supaya bersih teman-teman. Seneng gak? Seneng dong pastinya. Makanya subscribe dulu ya. Oke, kotor sekali teman-teman. Lihat. Ya, jorok sekali. Oke, sekarang mainannya sudah kakak kumpulin ya. Sekarang langsung kita cuci. Oke, ini sudah ada airnya teman-teman. Langsung kita cuci ya. Ini yang pertama, kira-kira mainan apa lagi? Wih, ada kepiting teman-teman. Awas, jangan sampai megang kepiting teman-teman, karena suka nyapit. Wow, ini kelihatannya digoreng enak nih. Wah, kakak goreng ya. Ups, ini kan mainan, jadi nggak bisa digoreng. Hahaha. Oke, kita langsung saja ya. Mainan yang berikutnya. Wih, ada monster truck teman-teman. Wow, rodanya besar sekali. Ini yang bisa loncat, seperti lumba-lumba loh. Oke, kita lanjut yang selanjutnya. Wih, ada forklift teman-teman, buat ngangkat barang. Wow, mantul. Lihat, ada mobil off-road teman-teman. Mantul, mobil Hot Wheel. Keren ya. Ush. Wih, ternyata ada pesawat teman-teman. Wow, pesawatnya lucu sekali. Dan ini yang terakhir. Lihat, ada bulldozer. Wow, ini fungsinya buat ngeratain jalan teman-teman. Wow, bulldozernya besar sekali ya. Oke, mainannya sudah habis teman-teman. Sekarang giliran truknya ya. Ini jadi ikut-ikutan kotor. Oke, langsung kita cuci supaya bersih. Oke, kalian juga ya, mainan yang ada di rumah kalian sesering mungkin dicuci supaya awet. Nah, sekarang sudah bersih semua teman-teman. Lihat, mainannya jadi keren-keren kan? Wih, mantul. Oke, jumpa lagi di video selanjutnya ya. Dadah.